An·chingni agangimin gita angni agan gita hai. Pod 21, 22. Iano skanggipa S-ni gimin an·ching nikgen. Aro a·baoni ong·kate ua ramako re·baenggipa Kereniaoni mande saksako chong·motan Aleksander aro Rupusni pagipa Simonko chisolko ripechina uamang rim·aha. Aro uamang uko Golgota biapona rimangaha, jeko pe·a aganode sko bigrok biap ong·a. Pod 21, 22-o, ino saksa mandeko jana ian Simon, S kattachi a·bachenggen ne. An·tang S capital ong·ani gimin agane ong·ja. Ua S capital gisik Simonni gimin ino janapa. Sastrode jekoba janapo, jekoba aganbo, maiba nangani giminan janapaha, seaha. Uni gimin ukoba chanchinina. Haida bang·a somoirangon an·ching Simonni gimin agana dongjaenggen. Ia Cyrenian ine C-ko sea actually de songkoba, uko A·chikode K-ko sea, Kyrenia. Maina C-ko an·chingde K gitaba ga·mata, basakode S gitaba ga·mata. Uni gimin K ba ong·na man·aia. Iara Libya a·songni ge·sa town ba city-ni biap ong·ana. Iano sandinigiparangni aganani gitade sak 1,00,000-samang Jihudirang songdongana. Aro iamangara watchangani alaniko manina, maina ia Jisu datkapani somoide watchangani alaniko maniani tik-tak somoi ong·jokana. Aro bebera watchangani alaniko na·simang ma·sia. Ijip a·songoni Israel jatko nokilitaoniko rimongkate ra·bana gitik gitiko Israelrangko rimongkatbana skang, knalni gita ong·katgnok, da·alni gita attamo, mes bi·sako sote uni an·chiko do·gacholo damgittam nongemina, uamang uakon watchangani alani inemina manie cha·aha. Uko da·alonaba dal·e Jihudirangni gisik ra·enga. Iako maninasa dingtang dingtang biapo piprae donggipa Jihudirang tom·batokaramo Jerusalemona. Aro indake ia Libyao donggipa Cyrene minggipa city-oni ia Simon minggipa Jihudiba bini depante sakgniko bimung minga Alexander aro Rufus-ni pagipana, bisongni chasongode, an·chingode deacon ong·e pagipako minga. Indiba bisongde actually de pagipako mingchape degipako okamachim. Indiba inode degiparangko bimung minge bikoba agana. Mo, Simon ine maina Jisuni sninggipa Simon sakgni donga. Apsan apsan bimung mingaia bisongde, unosa songni bimungko, basakode palni bimungko, basakode dengni bimungko mingemina mingchapchapa. Uni gimin ia Simon, jean Cyrene-oni, gita watchangani alaniko manina an·chingni Christmas manina gita mania bak ra·pana bak dakese re·bapachim. Indiba maiba ka·e Jisuko wal·gimik bichal ka·emina pringo biko Pilatni rai on·ani ja·mano, chong·motan datkapna hukum on·ani ja·mano, biko Golgota sko bigrokchi datkapna ra·angengmiting ramao, Jisuara wal·gimik cha·agri ringagri biko dokaha, sakaha, sasti on·aha, detan kalstekaha, nom·aha, physically de mande gitade. Uni gimin bia bina on·gipa chisolko chilna man·jaha, chisol ine ua ripeng pangsa chilane, indake songgipako de songe donsoa. Actually de ua ripeng pang datkapchaknagipakosa chilangrongana, uara kg 60-oni 80-rangona jreana, amo bolara. Uko chilna Jisu amjaha, uni gimin Romanni sipairang ia Cyreniani Simonko rim·draenba na·a chilskabone bini biapo, Jisuni biapo biko chilangaha. Jisuni chisol ripe re·anggipa rama, Pilatni bichal ka·emna rai on·gipa nok da·oba dongenga, ia biapon Pilat bichal ka·emna agana. Aro uanoni Jisuni chisol ripemna re·anggipa ramako Via Dolorosa inemna agana, Jerusalemo Golgota sko bigrokona bini chisol ripe re·anggipa chang 14 gita Jisuni ga·akgopgipa, chi ringna re·gipa biaprang ino donga. Cyreniani Simonni ia mandeni chisol ripe re·anggipa biapkoba bisong gisik ra·na indake tarie donenga, statue dakenga. Ua biap da·oba dongenga. Indake ia mandeko rim·draemna chisol ripeatangaha. Indakpile neng·tuina an·ching iangjana maina bang·a pointrang donga anga. Iako maina ino sechapaha bini chisol ripeako indake gisik ra·na, angni gisik ra·na nangnikanide. Biade da·siaode maninasa re·angachim, indiba tanggitik indakgipa, an·tangna inconvenient ong·gipa, suk ong·gijagipa, gitik gitak neng·nikgipa obostako gipinni problemo ja·na ka·na man·na nanganiko bia chadrongaha. Indiba bia uijamo, unomitingni uija, indiba iara Jisuni mandeni jatna sikchakani programo ba agendao kamo biaba saksa bak man·paha. Ba biaba Jisuko dakchakpana chol man·paha ine ja·mano iani gimin nikna man·aha. Uni gimin ia somoini gisikra ong·a ia Simonko seanira, Jesus is helped by Cyrenian Simon ine agana. Jisuko ua somoio Cyreniani Simon dakchakaha. Jisuba ba Isolba badiaba kamrang donga, an·ching mandeni dakchakaniko nanggipa kamrang. Iako aganengon mandede cholijan ong·ja, Isolde cholia. Indiba badiaba kamrang donga, jekon Isol an·tangko voluntarily limit ka·a mo. An·tangko voluntarily dake eripeng·a. Uani nalsaode bia mandenasa pakwata, uni gimin unode mandeni help-ko, mandeni dakchakaniko nangana ro. Jedake atchiaoba mo, ua Mariam Josepni dakchakaniko ra·emina atchiaha. Bakgitchak ong·emina. Inoba mandeni Mariam Josepni help-ko dakchakaniko nange mandeni dakchakaniko ra·e ua atchiaha. Sendake ianoba Simonni dakchakaniko nange bia chisolko an·tang ripena man·jae rike chakangaha. Uni gimin kamrang donga basakoba an·chingnaba, Isolni kamko ka·anio nike tanggitet inconvenient ong·ani, chong·motan uncomfortable ong·ani, an·chingni miksonge re·anggipa program-rangko disturb ka·ani, haida Simonba banonaba miksongesa re·angengenchim. Indiba tanggitet rabon dakgipa obostako chagronge, ia Jisuni chisolko chilangpana nanga. Golgota bonan dakplede chel·ja. Jisuni agana gita Golgota ingipara minggni biap donga. Asole skang Romanrangni somoi Jisuni a·kanggipa biap, jeonode gilja nok rika, ua biap ge·sa donga. Indiba an·ching Protestant-rangni a·kanggipa ge·sa biap donga, iakode British-ni manderang da·oba nirokenga, ge·gnikon chinga niba. Aro bisongni aganani gitade ua British-ni a·kanggipa biapan kradekrabata, songjinmani a·pal rama sepang ine agana mo. Songjinmani on·titi janggilo aro rama sepangosan aro. Jedakode public-rang jeba re·angbo uano dakchakgiparangko nikna man·gen, nikpakna man·gen, chonnike roanggen, kal·ake roanggen, indake dakna man·a biaposa dakchakana ro Jisu. Mo, uni gimin bisongni aganani gitade ia Protestant-rangni a·kanggipa biapan krabatkalenga. Sko bikroknade. Indiba exactly uija ro mo maina bang·a skango changni chang Muslimrang Israelrangkode dokkol ka·ajokona, capture ka·ajokona, ua somoirango ia Jisuni ka·anggimin kamrangko uamang nosto ka·e galna, bon·atna, sakki sabat dongjachina ine, bon·kimate galna jotton ka·arang bang·a ro. Ia 12th century-o Crusader-rang uarang napa, Muslimrang. Indake bon·atna jotton ka·a, indimangba maiba sakkide dongaia, maiba chinde dongaia, mo. Auna kingking Jisuni uano kam ka·ani sakki sabatnade dongaenga. Isolan preserve ka·enga, bon·e gimaatnade on·ja. Iako aganengona mangsako gisik ra·a latest, ina antignina skang ong·a ong·enggipane, da·o miting Jerusalemoba anti-conversion bill plus anti-evangelism bill-ko pass ka·na jotton ka·enga. Namen an·chingnade chanchina krae rikatja. Jisuni atchichakgipa, Jisuni dal·chakgipa, kam ka·chakgipa biap, dingtang a·gilsakni manderang nina re·angenga. Indakgipa biapo Jisuni gimin skina man·jawa, Jisuni gimin agana man·jawa inggipa bill-ko pass ka·na am·enga. Maibani Orthodox Jews-rang, maina Jihudirangde Jisuko bebera·ja da·oba. Mesia atchikuja inesa bisongde bebera·a agana. Jisude saksa namgipa skigipa inede agana, saksa atchinikgipa ineba agana, indiba bia Mesia jokatgipa ong·ja, bia Isolni Depante ong·ja inesa ine. Jihudirang bebera·ja, anga bang·en aganjok. Jihudirangkoba an·chingde Kristian ong·toke ine chanchia, indiba Kristian ong·ja. Sak 800, sak 20-san, sak 80-de bisongde Kristian ong·ja. Aro Kristianrangko ka·sine, ka·sine da·rikna a·bachenga bisongba. Da·ode da·o aganode, Jisuni gimin aganna skina, aro Jihudi toromko Kristian pilatna man·jawa ine una niam pass ka·na am·enga, bisongni parliament-o. Indiba da·o Israelni Prime Minister ong·gipa Benjamin Netanyahu, bia America-o poraigipa aro America-ming bilongen meligipa ong·a, Kristianrangni bilongen support ka·ako man·gipa ong·a, uni gimin ia bill-ko angni donga dipat mamung saloba pass ka·na man·jawa ine bia rakken sakenga. Indiba indake a·bachengenga ro mo Jerusalem-o da·o. Ia Kristianrangni against-o re·na a·bachengenga. Haida mikkangchide, an·ching Kristianrang altuae Jerusalemchi re·angnaba man·ja indiba chance donga. Maina da·oan uamang bate bate Kristianrangni kosako maina Jihudirangko ia Jisuko songgipa, Jihudirang Jisuko datkapgipa ine skirakani gimin bisongde namnikjana ro mo. Maina ong·chongmotajokon an·chingna aganna nangenga. Bisong datkabani indiba uko namnikjaemna Jisuni gimin mikkangchide Israel a·songo skina man·jawangipa biapko ka·sae namgenga bisong. Indiba da·o dipet sorkar man·kuja, indiba ja·kugaengjok mo. Indake ong·enga an·ching iarang gisik ra·na ne. Unigimin ia Simon-oniko an·chingni skie ra·anide, aro badiaba ererang donga, Isolba an·chingni dakchakaniko nanga. Da·siamota bang·en aganronga, Isol da·alo jak dongja, ja·a dongja, ku·sik dongja, angni ku·sikko jakkale, nang·ni ja·a jakko jakkale, sanaba help-ko, sanaba dakchakaniko, sanaba patianiko, sanaba ka·dimeaniko ra·bana, ua dakchakna sienga mo. Inde ua area-o an·chingba Jisuko dakchakna, an·chingni somoiko ba an·chingni indake neng·nikanirangko mo on·na nanga. Chong·motan basakobade tanggitik Simon gita an·chingba baiba program-na re·ango maiba inconvenient ong·anirangko, tanggitik neng·nikanirangko chagrongnaba donga. Indiba iara maiba Isolni sanaba namgniko ra·bana, sanaba dakchakaniko ra·bana, Isolni angko intervene ka·engani ine an·ching ma·sina. Ia Good Friday-ko gisik ra·enga ne. Gnigipa point-ara pod 23-oni 32, anga poraichengna ne. 23-oni 32. Aro uamang una bol bringna drakka bitchiko on·aha, indiba ua uko ra·jaha. Aro uko chisolo datkapaha, aro sawa maiko agangen uko uina ine chiti kal·e, sawa maiko man·gen inesa ne, chiti kal·e uni ba·rarangko suale ra·aha. 3 konta ong·aha, unon uamang uko chisolo datkapaha. Aro Jihudirangni raja ine uko matnange seaniko uni kosako seaha. Aro jakrachi saksa, jakasichi saksa, sakgni dokkrike ra·giparangko gun baksa uamang chisolo datkapaha. Aro uko re·ruragiparang skorokreke uko ka·sitepe aganaha. Dioa, na·a torom nokko pe·emung uko sal gittamon rikgipa, an·tangko jokate chisoloni ong·onbo. Indake kamal dal·giparangba sastro skigiparang baksa ka·sitape agangrikaha. Ua sakgipinrangko jokataha, an·tangko jokatna amja. Kristo, Israelni raja, da·on chisoloni ong·onchina, chinga maikai nike bebe ra·gen. Aro unbaksa chisolo datkapa man·giparang baksa uko tekaha. Baditaba message bang·a iade makale, indiba uniko mingsani gisik ra·atna, Jesus is the silent sacrifice. Silent sacrifice. Ajota, S ya bacheng mane, Simon-ni gimin an·ching niata, silent sacrifice na ne. Jrip jrip on·kanggipa, sacrifice ka·gipa. Ianiko Isaia odhai 53-o bilsi 700-na skangan Isaia katchinikgipachi agansoa ne, anga iako poraiatna. Isaia 53-ni pod 7. Isaia 53-ni pod 7 ine agana. Uko uniakaha indiba duk man·on an·tangni ku·sikko ojaha. So·otaniona rim·anggimin mes bi·sa gita aro mes kimilko rasokgiparangni mikkango ku·gri ong·a gita uandaken ua an·tangni ku·sikko ojaha. Ia mes bi·sako kaimina salanga, boli on·na so·otna. Mamungba complain dongja, mo uana gre. Ku·gri ong·a gita ua manderangni indita biko chonnikengo, kal·sitakengo, mamanti rokom namgijako aganengo ua jrip jrip dongaiaha. Mamungkoba aganchakjaha. Mamungkoba an·tangni gimin defend ka·jaha. An·tangko bia dike chelchake aganjaha. An·tangni dakgimin kamrangko manderangna aganjaha, mengsokjaha. Uni gimin bia ino namen an·tangko silent sacrifice. Ua manderangni gimin an·tangko jrip jrip on·kanggipa inemina ia Good Friday-ni mesoko, sorry, Good Friday-ni somoio an·chingna mesokenga mo. Ua bang·en, sorry, defend ka·na man·achim. Bang·en aganna man·achim, bang·en an·chingna parakna man·achim an·tangni kamrangko, aro uamangna show ka·na gitaba man·achim, indiba ua jrip jrip mamungkoba aganchakgija iano dongaha ine an·ching bina mesen bitchiko on·aha, nigimina sipairangoni iaba 120 gitrang 22 sea, bini ba·rako chiti kal·emina suale ra·aha. Iaba namen ning·tuana, an·chingni gri chanchibreja mo. Uanikode sea ine chanchia. Bini ba·rako chiti kal·emina suale ra·a ine ong·ode, bini ba·rako okanani Jisuko nagande ganagri chinagri datkapa ine mesokana. Mo ba·rako ba ine ong·ode, ne, ba·ra oke, bini ba·rana chiti kal·e suale ra·a ine ong·ode. Sawa man·gen chiti kal·e suale ra·na? Aro iara name dake Eden barini a·bachengbanaro. Eden bario Adam Eboba nagandeba mo. A·bachenga odhai 2-ni pod 5-oba nibo na·simang, ua mande Aronni jikgipana agandachim aro ka·chajachim ine agana. Pap dakna skangde, Isolni mikkango manderang bang·ba ka·chaja, gangri chingriangkoba. Isolni namachin pindapako man·e, kusi ong·e ka·chae ka·sroke dongaengachim. Indiba jensalo A·bachenga odhai 3-ni pod 6-o Isol biteko ake cha·aha, ake cha·ako an·chingna mesoka, uni palsa manderang an·tangni ka·chako, nagandeko, dos donganiko uibaaha. Aro bakan uamang an·tangtangni nagandeko pindapna, uamang tebil bijakrangko akemna script suemna an·tangko pindapaha ine agana mo. An·tangni papko donona joton ka·ahana. Indiba uara cholijaha. Cholijaha. Isolsa watburungni bigilko uamangna ganani ba chola tarie uamangko pindapaha ine agana. Uaba Jisuni signiko mesoksoana mo. Mandeni papko pindapna, kratcha·ani dosko pindapna, mandeni tikkelade cholija ine mesokana. Bisongba tikkelade tikkela mo, joton ka·a, tebil bijako script sue pindapna, indiba uara cholija. Gipin biaprango skide aganronga, tebil bijakko practically bol bijak manchako script suemna ganode baita choligen mo. Attamon site bangjokon ga·akaigen, ra·nangaigen. Aro kattani katta, banoba ramarango asonge dongmitingon dobok dongode, matchu dongode chae galaigen mo. Cholijawa de, bol bijaksa jokona. Cholijawa. Tebil bijakode an·chingde mi chu·e cha·na jakkala de, dongan dongan an·chingba. Iko script sue ganana mo. Skangonin mandeba an·tangni dosko papko pindapnade joton ka·ana aro indiba cholija. Isolsa uamangna matburungni bigilko krike chola tarie uamangko pindapana, ganatana. Uan matburungde mamung dos dongpajachim, da·ode dos grigipa matburungko so·ote, maina bigilko oke ra·bana man·ja jokona mo, extra de ong·ja bisongba. Bisongko so·ote an·chi ong·ate, bigilko krike ra·baesa, ia mandeni kratcha·ako pindapna, Isolara uamangko chola ganata ine agana. Uan dos grigipa Jisuko siate nang·ni angni kratcha·ako, papko, dosko pindape galgen ba jokatgen uakon mesoksoanaro. Uani link donganaro ia Jisuni ba·rako chite kal·anirangoni mo. Uno manderang kratcha·achim, dake gangrichimde an·chingsa, an·ching kratcha·ina sina nanggenchim. An·chingni biapko Jisu ra·aha, uni gimin Jisuko uano ganachina gimikko okgenba, nagandesa kratcha·china driktapaha, maina sastisa on·enga jokona mo. Uko kratcha·china driktapaha, aro dake uni ba·ra cholako chite kal·emna ra·aha, ine agana. Uade Eden bario mandeni pap ka·onin manderang ia kratcha·ani dongbaha, ine agana, ne? Da·o Isaia odhai 61-ni pod 10-okon agana. Anga Jehovako namen mitelgen, Jehova namen ka·sroken, maina ua angko jokatani ba·rachi pindapa, kakket ong·ani cholako chinataha ine agana. Ine an·chingni darangba Isolni mikkangoni da·oba chadengbo, nagande gitan ong·aia, kratcha·na nangaigen an·chingni paprangko. Indiba Jisuni namachi an·chingni paprangko pindapaha. Jisuni kakket ong·achi an·chingko ba·ra pindapa gita, cholachi pindapa gita pindapaha. Aro uani a·selsa da·alo Isolni mikkango an·ching uko niaton Isolara namgiparang gita, kakketgiparang gita, Jisuni gimin nang·koba angkoba nikataha. Uni gimin ia Jisuni an·chingna silent sacrifice, jrip mitip sichakanira, ringchakanira, agangimin gita dal·begipa jokataniko an·chingna on·aha ine an·ching ne. Ino bang·a biko kal·steke agananirang donga indiba, saba bia aganchakjaha, jrip jrip dongaiaha. Iako an·chingba skie ra·na nangana mo, Jisuko jarriko ong·e, aro ia Good Friday-ko gisik ra·engon, maina an·chingni da·ode badijok, gisiksa ra·enga, uni gimin Jisu nang·ni angni gimin, da·o gita ia Good Friday-ni somoio, ua nang·ni angni gimin sichakaha mo, mane jrip mitip nang·ni angni gimin ua duk chaka, saknaaniko chakaha, mamungkoba aganchakjaha, indiba an·chingde bang·bata somoion on·titinan react ka·na, aganchakna, defend ka·e donna an·tangko, dake aganchakna, mesoke donna ska. Indiba ia, sorry, Christmas-ni somoio, Good Friday-ni somoio Jisuni an·chingna jrip jrip mes bi·sa gita mamungkoba aganchakgija sichakaniara an·chingko namatna an·sengatna ong·ani gimin an·chingba uniko skie ra·na. Jisude mamung dos dongja, uade right ong·achim, uade namen mancha an·tangko defend ka·na aganchakna man·genchim, indiba mamungkoba aganchakja. Indiba an·chingde bang·a somoion wrong ong·oba, gualaniko dakoba, man·na dipate an·ching ian depend aro jotton ka·enga. Joktel jajoksa ku·rachakana. Iaba Adam Ewani ka·machakgipana. Dosrangko ku·rachakja, sakoba sakoba jaksio opritingemina. Adamba Ewako dos gala, Ewara chukoko dos gala mo. Bini a·selsaba nang·na me·chik tariemna dake bini aganana cha·esa indake ong·jokba, indiba dakemina. Indake a·sgrikgipa gipinko dosio nirongana mo. Uande an·chingde indake dakrongenga ong·bata somoio, ne? Parakde an·tangko depend ka·na sikgipa, an·tangko naljokatna sikgipa, indake dakana indiba, Jisude gipinrangko naljokatna, an·tangko on·kangaha, ba an·tangko ino sacrifice ka·aha, silent sacrifice, jrip jrip sacrifice ka·aha. An·chingba iako skie ra·na, bang·a somoi namgnina, haida, an·chingba an·chingni janggi tanganio, a·gilsakni matnanganio, jrip nirikna man·giparang, jrip chakchikna man·giparang ong·na nanggen. Ong·janen nikode rika, tuade ong·jaide, gijako matnangako jrip dongnade, indiba Jisu daken dakaha, nang·ni angni gimin. An·chingba ia Jisuni silent sacrifice-ko jrip jrip an·chingni gimin on·kanganiko skie ra·na, ne? Gittamgipa gisik ra·atani, Jesus is our substitute. S, ne? Jisuan an·chingni pal siaha. Substitute ong·ode an·chingni biapko bodolaha. Iara pod 33-oni 36-o ne? Aro 6 konta ong·oa, 9 kontaona kingking a·a gimikni kosako andalaha. 9 kontaona Jisu gambe aganaha, 9 kontao. Eli, Eli, lama sabakthani, jeko pe aganode, O angni Isol, angni Isol, nang·ko maina watgalaha? Non uano dongchadenggiparangoni saoba uko knae agana, Nibo, ua Elijako okamenga. Non saksa dariange sponge-o meseng bitchiko gapate uko chiluo done una ringchina on·e inaha. Da·mo, Elija uko ra·ona re·bama, re·baja. Ia gimikan past tense-ni. Changgnina kingking Matini serekani, sorry, Markni serekani gitade, iano bina meseng bitchiko on·a. Ne, changgnina kingking. Da·o ino Markni serekani gita 6 kontaoni 9 kontaona, ine agana. Bang·en aganjok indiba ina dongdangni gisik ra·jawa, 6 konta inode 12 bajini somoi. 9 konta inode 3 bajini somoi. Bisongna ia Mati, Mark, Lukde Jihudini somoi chanako hisapana. Jihudirangni somoi hisapgipako. Ia Johanni serekani dingtang, iade Romanrangni hisapo seana. An·chingni da·o somoi hisapgipaba Romanrangni hisapgipan. Wal 12 bajioni, wal 12 baji gandang. Ua an·chingni salsa chana. Da·al ia Sukrobar salde tango wal 12 baji matchotgenba. Wal 12 bajionide Sonibar a·bachengba gnang. Iade Romanrangni hisapo. Ua somoi jedake chana, ua hisapo Johande seana, indiba ia Markni serekade Jihudirangni hisapo sea. Jihudirangni salara da·al sal naponi knal sal napona. Salsa indake sea. 12 bajini ong·ja. Da·al attam sal naponide Sonibar a·bachenggen bisongde. Da·al attam sal napode. Nigode knal attam sal napo Sonibar ong·gen. Knal attam sal napjokode Robibar a·bachenggen bisongde. Ia indake bisongni Jihudini hisapo hisap hisap salgittam walgittam indakeba ga·akana, ne? Bisongni hisapode dingtanga. Ia bisongni hisapo, Jihudirangni hisapo bide sea. Aro bisongde anga bang·en aganjok. Konta gittam gittamko, 1 konta, 2 konta, 3 konta dake agana. Ia 6 konta ingipara 12 bajini somoi. An·ching ua Samariani me·chikko Jisuni donggipako 6 konta mangmang ine agamo. Saljatchimangni somoi. Namen sal ching·batgipa, teng·subatgipa, ding·batgipa, bright ong·batgipa, brapbatgipa somoi. Ia somoi tik dako konta 3-na a·gilsako ua somoio andalaha. Ne, andalaha. Iako an·ching janata, ne. Bisongni agananide daktapade Jisuko 9 baji somoirangon, pring 9 bajini somoirangon daktapana. Iode chi 12 bajini somoirangon Jisu bilongen baditaba kantarangnade kosto chaka. Iano 12 bajini somoi jean mandeni gita hisapode ching·batgipa, bright ong·batgipa, brap dakgipa ong·achim. Ia somoio andala. Sal nawang minoko ong·ja. Sandinigipa scholar-rangni aganani gita rut bate sal nawang minokgipara ia 20th century-o, maitaba bilsiko aganachim ia, minit 6 maitaba second, minit 6-na sal andala. Salni somoio. Indiba iade konta 3-na, 12 bajini 3 bajiona. 23-na andala. Iako scholar-rang indena agana, ia andalani ortode, ua somoio a·gil sakgimikni papko Jisu ra·engani gimin, ia papni gimin Jisuko dikdiksana Isolba watgalaha. Ua dikdiksana watgalenga papko. Aro Isol watgalora a·gil sakara andake andala. Andalanide dingtang dingtang represent ka·a sastro gitade. Andalaniko namgijako represent ka·a, kenaniko represent ka·a, jajrenganiko mesoka, aro andake bang·a ma·manti namgijani kamrangko andala mesoka. Skangni pamong ka·mitingo jensalo bikepchi re·angemina manderangko kobora, amka skie skangni gilja re·achim da·o mai ong·jok inora. Andalao dongenga pamong bisongde ine agana. Andalao dongenga inani bide lamp donggija, sal donggija donga ong·ja. Indiba namgijagipa kamo dongenga. Jikgipa segipa ra·e dongenga, bia ka·kuja ingipa aganenga. Mitamara ringe chae janggi tangenga, gilja bak ra·ja ingipa aganenga. Uandakgipa namgijani kamrangko mesokna andala ingipako jakkala sastrode ne. Unigimin iade literally manchan sea gitan andal chong·mota. A·gil sakgimikko ua somoio ne. Andala 3 gantana. Iako indine agana maiba scholar-rang, sandigiparang. Ia somoiara mandeni history-o Isolni nikao namjabatsranggipa crime ba namjabatsranggipa dosko dakenga aro manderang. Uni gimin cha·na man·jae agangimin gita a·gil sakkara andala. Maidakena? An·tangko dakgipa, a·gil sakko dakgipa, an·tangko jokatna re·bagipa, jokatgipakon, nokgipakon, janggini nokgipakon, ka·sanigija, kal·ake roe, chonike roe, ka·steke roe, ina, dal·kape so·ote roenga aro. Uni gimin, mandeni history-o, the most, ine agana man·gen, most criminal, the most, ine agangen namjabatgipa, worst, namjabatgipa crime-ko commit ka·enga manderang ia somoio, ne? Uni gimin andalana mo a·gil sakgimikko. Namjabatsranggipa, a·gil sakni mandeni history-an namjabatsranggipa ong·enga mo. Maina jokatgipa, janggini nokgipa, nangkoamko piokna re·bagipako mande indake chonike, ka·steke, so·ote roengani gimin andalani ong·aha. Ganta 3-na andala ne. Chanchini bang·a andalasan ong·ja. Ua somoio bangrianirangba donga. Mo an·chingni nikenggipa bangrianirangba donga. Ua somoio Isol dikdiksana a·gil sakgimikni papko ra·engani gimin ua somoio an·tangni Depanteko watgalaha. Iara maiko mesokana? Nang·ni angni pal Jisuara substitute dongengana. Da·o 3 bajini somoiosa Jisuara janggi gila. Mo 3 bajini somoiosa. Uni giminsa bang·bata giljarangon anga skangba agana. Da·ode an·ching A·chik mondolirangba ka·enga. Good Friday-kode attamchipak afternoon-o gilja ka·a. 3 baji, 2 baji dakarango gilja ka·a. Da·ode an·chingba bang·a indake ka·tokenga. Skang jijikoba indake ka·achim, indiba da·ode guale ka·plaigipna gita. Aro squad-ade anga mijia anga bisongchi, aro 3 bajini ka·enga bisongde. Indake an·chingba ka·toka, ua Good Friday-ni chong·mot Jisuko datkapade, 3 bajini somoi. Datkapa mane janggi gala. Bini chisolo janggi galani. Jensalo Jisu chrikemina agangimin gita, Eli, Eli, lama sabakthani ingimin Aramaic ku·sik. Iara an·chingna pebe on·aha. Angni Isol, angni Isol, maina angko watgalaha, ine agana. Isol da·siamangta, dikdiksana, a·gil sakgimikni papko chilengani gimin, iano Jisuko watgalaha. Aro Isol watgalode a·gil sakkara, indake namgijanisa dapaia. Namjabatgipa crime-ko, namjabatgipa dosko mandera ia somoio dakenga mo. Maina an·tangni Depanteko jokatna watatgipako, jokatna re·bagipako, ka·steke chonike so·ote roengani gimin, Isolni nikanio namjabatgipa dosko iano dakenga, ine mesoka. Aro ia miting somoio minggipinko gisik ra·atna. English seama, seja. Korom nokni ba·ra gnipenggipa, gittam brigipa point-sa ne. Da·ode, iani obostako saksa scholar indine golpo agana. Jisuni indake kal·steke roako chakchike silent sacrifice ong·emina, nang·ni angni pal substitute, mo. Na·asa angasa indake chonnikako, sastiko, kratcha·aniko, nagande sasti on·ako on·na nanggenchim. Indiba nang·ni angni pal dake substitute, nang·ni angni biapo da·alo uni duk chakengako chanchiatora, an·chingara maidake chanchia? Uano nikgiparang gimikan baditaba sakko mingaba mo, chonnikgipa, iko chonnikgiparangko baditaba sakko minga, chisolo kapa man·gipa, jakra jakasi ronggiparangko biko chonnika, nigide rama re·pakanggiparangko chonnika, kamalrangko chonnika, ai biko chonnikgiparangoni, kal·stekgiparangoni mitamde Jerusalemo rasong chae napani somoio mitsogiparangan dongenggichim. Indiba mande gita mangmangko uno darangba ka·sachakna chamja mo. Darangba ka·sachakna kattako aganan dongja. Gimikan chonnika. Gimikan dikdiksani gisepo Jihudirangmung apsan takaijok. Kematan uni bobilrangmung apsan takaijok ine an·ching nikata. Saksa skigipa ian dake agana.